Whoa! Come on, Matt! Dad! No! Dad, stop! Ista fe. Beth sy'n gallu neud? Popeth yn alfantol. Reit y boes, her hi fi'n mas yn y glaw! Bydd gyda ni bwrdd llawn o wrthrychau. A'r cyfan sy'n angen ni wneud yw i gofio'r gwrthrychau ac i rhestru nhw. Hawdd. Ie, wel, dwi'n gweud mor hawdd yna, chi'n gweld. Bydd rhaid i ni rhestru nhw wrth i ni wibio lawr y Wifren Wib sy'n tu ôl i ni fan hyn. Oh! I'r person sy'n fuddigol, mi fyddwch chi yn ennill 10 o bwyntiau. Nice. Mi fydd y person sy'n ail yn cael 5. A wedyn, 10 o bwyntiau i'r person sy'n ola. Lwcus Cad, sorry. So ni wedi dechrau to? Ni'n barod te? O, fi'n barod, bai. Amdani! O, Dani! Woo! Bai, ti gyntaf, go on. Hwna? Ie. Sio fy'n edrych? Good? Sa'n mynd i cwmpo nawr, fi? Falle. O, mae dŵr yn hwn! Lyfli! Ei, ni'n edrych yn good, boys. OK. Cadi, off O, ti. blwc, bwy. Diolch! Ta-da! Yn y saff nawr, mei. Iawn, fi sy'n mynd gyntaf, mae 'da fi 15 eiliad i edrych ar y gwrthrychau, a mae'n dechrau nawr! Pwiadau frisbee, llyfren, ffla Cymru. Beth gael hwnna? Pêl. Sa'n mynd cofio rhaid i. Côn, tamborin, stecs. O na. OK, mam sy'n fi ar ben, OK. Pwiadau! Botel dŵr! Reifan, fflag Cymru! Spectol! Cwn! Beth arall! O, beth arall! Sa'n cofio beth arall! O na! O, nes i ddim mynd yn dda iawn fyna! O na! O, nes i cofio dim byd! Bod fi wedi cofio lot ar y dechrau, a wedyn nath e ddod i pwynt yn y canol, a nes i jyst mynd yn blanc. Fi'n credu oedd yr adrenalin wedi dod drosto fi. Rhaid e, tro fi nawr. Hwna na fi. Fi ofn. Fi'n ofn. OK, fi'n barod nawr. OK, de pawb, tro fi nawr. On yn gyntaf, angen edrych ar y gwrthrychau. 15 eiliad gyda fi. A mae amser fi yn dechrau yn nawr. Reit, reit. Frisbee, hwyaden, padell. Frisbee, hwyaden, pêl. Frisbee, hwyaden, pêl, botel. Frisbee, hwyaden, pêl, botel. Côn, fflag, llwy, recorder. Amser yn pen! Fi di anghofio nhw gyd yn barod. Hwyaden! Cwn! Padeg ffrio! Llwy! Fi arall! Cwn! Recorder! Rhywun arall! Pêl! Botel! Botel! Yes! Sut mi stopo? Fi'n barod nawr. Hwyaden! Cwn! Nes i wneud e? Sa'n cofio faint o gwrthrychau ges i. Oedd yna cwpl reit ar diwedd, just cyn i fi gorffen, so falle ddylai wneud y gwahaniaeth, sa'n gwybod. Dim pipo. Fi ofn. Yn y saff nawr, mei. Recorder! Beth arall! Wel, pob lwc, Lloyd. Be ti'n meddwl sy'n mynd trwy feddwl e? Dim lot. Na ni'n gwybod na'n barod. Reit, dyma ni thro fi 15 eiliad i edrych ar y gwrthrychau. Amser yn dechrau nawr. Sosban, tamborin. Mae'n mor gystadleuol. Hwyaden, pildrwy. Wel, actually, allai'n dod dros y peth. Botel, cwn, sosban, specs.
Oce, amser ar ben. Reit. Dim pipot. Tynnu marciau nawr. Iawn. 3, 2, 1. Reit te. Hoiaden, cwn, tamborin, specs, frisbee, O, mae'n... beth arall? Beth arall, Lloyd? Beth arall, Rubik's Cube. Reit, na ni. Felly 3 gael e. O, mae'n chance dwi de. Pwy sy'n ar i ennill, fo? Beth arall? Beth arall, Lloyd? Fel mae ges i tua 7 neu 8. Es i'n blank. Dwi'n rili angen mynd i'r tŷ bach yn y ffordd nawr i ffyrdd, felly oedd meddwl fi ar pethau gwahanol i fod yn onest. Wel, gawn ni weld. O, iawn, boys. Wel. Neis cael siarad yn y deiar. So rath e. Reit, ti'n gwybod be? Ar y dechrau, o'n i'n meddwl, fi'n edrych o da fan hyn. Ac yn edrych i'r canol, a ni'n so'n nghofio popeth. Ie, dwi'n meddwl, un peth ddigodd i fi. Ie? Oedd y cwpl yn dda ar y dechrau, dim byd yn y canol, a loads reit ar y diwedd i fyd. O. Dwi'n meddwl. Sydd yr un peth tua 5 gwaith na. Cwn! Recorder! Do. Sa'n credu bod hwnna'n Nath rhywun gweud, ta beth, ma' 'na ni eisiau gwybod beth sy'n nesa. Y canlyniad sy'n bwysig. Come on. Felly, diolch yn fawr. Tensiwn. Come on. Reit. Ges i 6 yn gywir. Ei. Mwy na pan i'n meddwl. Diolch yn fawr. Gath Jed Ie. 7 yn gywir. Na ni. Ti'n siŵr bod hwnna'n cyfri? Achos bod meddwl? ti ailadrodd lot. Na, oedd gwrdd 7. O, ie, ie. Mae'n iawn. A mi gath Lloyd 7 o fwyd. O! Ie. Chwarae teg. Felly, Jed, Lloyd, carreg, papur, siswrn. Cofiwch, mae'r enillydd yn cael 10 o bwyntiau, a'r person sy'n ail yn cael 5, a dim i fi. Da iawn. Lot o bwysau ni. Ti'n cofio? Bob wythnos ni. Cymraeg? Carreg, papur, siswrn, dangos! Come on! O! Carreg, papur, siswrn, dangos! Come on! Hei, da iawn bechgyn, ydych chi bwyntiau. Fi'n edrych mlaen I weld beth fydd yr her nesaf. Ti'n barod? Ti'n barod. Ti'n gytid, ni ti? Na, dwi'n amser. O fi mwy gytid sy'n pwyntiau dy fi. Paned e? Ie, come on, off ar i. Dawn, Jed. Diolch. Ife? Dyma na beth ti'n bod ni? Aha, yma. Oh my god! Wow! Stop.